Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha kawˉ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ ve, chi taw chi naˉ haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ yeˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo jiˇ k'awꞈ laˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ le le dawˇ yaꞈ te yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˇ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ-oˆ le. Chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ haꞈ tuˬ awˬ pon taˇ te piˇ-oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh, htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ leh a shaꞈ taˇ teꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ le. Nawˬ hui loˍ g'a g'aꞈ kaꞈ le, yehˬ hk'aˬ nyiˇ chi htaiˍ g'a chehˇ kaꞈ, hpu hk'aˬ nyiˇ ha laˬ cawˬ kaꞈ, nawˬ hui suh k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh k'awꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ piˉ jaˇ chi jaˇ leh te ve maˇ heˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ htawˇ G'uiˬsha awˬ ha hpu biˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e te k'oˆ ca laˇ kaꞈ chi hk'e ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ca laˇ ve ngaˬ maˇ k'oˆ k'o, ngaˬ venˇbaˆ kawˆ-a le. G'uiˬsha ngaˬ kawˆ-a le. Chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ le. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ kawˆ jaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, g'a dawˇ haꞈ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teˇ co maˇ g'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Nawˬ hui a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi, hk'aˬ nyiˇ ha pa, hk'aˬ nyiˇ hkawꞈ g'a chehˇ tuˬ nawˬ maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e te chehˇ kaꞈ, mawˬ teˇ hkui k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ le. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ kaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve shaˉ cheˆ tuˬ ve hk'awꞈ htaˇ, teˇ nyi shaˉ cheˆ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui ve shaˉ cheˆ tuˬ awˬ nyi maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, paw ve awˬ nyi shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve shaˉ cheˆ tuˬ ve awˬ nyi maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to chaꞈ nyi tehˆ nyi loˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ dawˇ k'o le, ngaˬ awˬ to a shawˍ k'o, ngaˬ hk'a te hk'a dawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ dawˇ a ve yoˬ le. Maˇ heˆ lawˬ le, ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ lawˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Heˍ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ chi htaꞈ hiˉ yuˬ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ piˉ taˍ htawˇ maˇ shiˍ maˇ piˉ taˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, heꞈ ka g'a ve le. G'uiˬsha htaꞈ lehˬ heꞈ ka maˇ g'a le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'awꞈ htaˉ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ puiˉ k'o leh, chaw yaˇ htaꞈ heꞈ g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ heꞈ maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ teˇ hkawehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ ngaˬ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Ngaˬ hk'a k'oˆ hk'a yaw tuˬ, ngaˬ ve a loˍ maˇ hpehꞈ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e liˇ chiˇ baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, veꞈ tuˬ kaˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ ce teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ peꞈ laˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ a loˍ taˇ pehꞈ te tuˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ cuˇ yiˍ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ tawn maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Awˬ pa geh lawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ k'o teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'e le, yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve video chi htaꞈ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ kaꞈ nawˬ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui na g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh awˬ g'aˇ chi shaiˉ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ e ve 12, chi teˇ maˬ maˇ heˆ laˇ, hpeꞈ ve laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ law le, Maꞈhtehˍ liꞈ maˇ heˆ law. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ve 1 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 7 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 7 maˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'iˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ awˬ g'iˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ awˬ g'iˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw naˆ hoꞈ ve htaꞈ g'aˇ ve yoˬ le. Naˆ hoꞈ ve oˇ ve lehˬ, neˇ haiˬ caˇ paˍ hpawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Neˇ haiˬ caˇ paˍ geh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, naˆ hoꞈ kiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ yoˬ ce le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ miˬ daꞈ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ ce ma le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ kaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ tsuhˇ hpu laˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ maˇ htaiˍ hkawꞈ laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ po kuiˬ maˇ cawˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te yaꞈ kaꞈ le, venˇbaˆ iˍ i ve kaꞈ le, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ chehˇ-aw, cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ chehˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mehˆ g'uˇ suhˍ lo hki tcuhˉ teh leh bon lawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ le. K'oˆ kaꞈ le leh, nyiˇ taw teˇ taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ eˍ ve 1 maˬ yoˬ le chi kaꞈ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ eˍ ve 1 maˬ ka naˆ ehˉ 7 maˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ eˍ ve 1 maˬ ka naˆ ehˉ 7 maˬ. Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ce. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ maˇ cuˇ k'o, ngaˬ hui htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ce. Nawˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ maˇ te kaꞈ le. Nawˬ venˇbaˆ maˇ te, nawˬ shu htaꞈ maˇ ca yaꞈ maˇ yaꞈ tiˉ pehꞈ, yawˬ maˇ dawˬ shuˉ maˇ dawˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ te chehˇ kaꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'o, nawˬ htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te le. Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ te kaꞈ, nawˬ hui yehˬ hk'aˬ nyiˇ chi htaiˍ, hk'aˬ nyiˇ ha htaiˍ, taˇ piˇ kaꞈ taˇ piˇ, hpu hk'aˬ nyiˇ laˬ taˇ piˇ kaꞈ taˇ piˇ le. Nawˬ ca pu hk'aˬ nyiˇ hkeh taˇ piˇ kaꞈ taˇ piˇ. Nawˬ hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ lawn k'o le, miˬguiˬ hk'oˆ lo tiˉ k'o awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo tiˉ k'o, nawˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ le. Chi hpaˇ k'o nyi ma daꞈ jaˇ le. Chi hpaˇ k'o chi taw taw te piˇ law. Chi hpaˇ k'o nyi ma daꞈ jaˇ law, shiˍ puiˉ jaˇ law k'oˆ leh shu chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tiˉ k'o awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw law mehˍ le. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw law mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ maˇ heˆ leh, chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui chaw htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve law le. Chi htaꞈ pa taw le, chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon iˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ce ma le, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Hpehˇ hk'aˬ laˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ bon htaꞈ, yawˇ awˬ bon te laˇ ve yoˬ ce ngaˬ hui htaꞈ le. Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve yoˬ ce mehˍ le. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ bon maˇ te laˇ k'o ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hpehˇ hk'aˬ maˇ g'a le. Hk'aˬ hk'e te hpehˇ kaꞈ hpehˇ g'a, hpehˇ maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ k'o yaˇ k'o le, oˇ hpaˍ shiˉ k'oˍ aꞈ laˇ ca taˇ piˇ-a, ca te-a k'o k'awꞈ la k'o, nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve le. Nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve, miˬ hk'aw a shuˍ maˇ maˇ k'oˆ ve le. Yawˇ hui miˬ hk'aw a shuˍ ve lehˬ, oˇ teˇ nyi ceh yawˇ nyi hk'aw a shuˍ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ nu k'o, miˬ hk'aw a shuˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lehˬ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ taˍ lawꞈ ve la leh miˬ hk'aw a shuˍ ve yoˬ le. Taˍ lawꞈ ve la leh ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'aw htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve yoˬ le. Dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve yoˬ le. Zuhꞈ mehˍ caˇ mehˍ ve yoˬ le. Hk'aw htaˇ kaꞈ teˇ nyi chehˇ tuˬ kaꞈ chi shi maˇ ehˍ g'a chehˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ le. Miˬ hk'aw a shuˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, shehˆ taw teˇ taw le, shehˆ taw teˇ taw leh miˇ teˇ taw le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ-e ve 6 ma, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ-e ve 6 ma ka naˆ ehˉ 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o ce le, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o ce, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce le. Yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce le. Hk'a peu-eˬ awˬ piˍ, hk'a peu-eˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce le. Hk'a peu-eˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o le, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, hk'aˬ nyiˇ chi hkawꞈ chehˇ ve kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ chi hkawꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ nyi hkawꞈ, nyiˇ hkawꞈ shehˆ hkawꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ nyi nyiˇ hkawꞈ shehˆ hkawꞈ chehˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nyiˇ hkawꞈ shehˆ hkawꞈ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le le, hk'aˬ nyiˇ hkawꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hpehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Hk'aˬ nyiˇ chi hkawꞈ hk'aˬ nyiˇ ha hkawꞈ hpehꞈ, hk'aˬ nyiˇ ha hkawꞈ chehˇ ve htawˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve deˇ deˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi hpehꞈ, yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ ve lawˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Awˬ piˍ maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ laˇ loˬ le. Miˬguiˬ awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi ve maˇ mawˬ jaw maˇ hpuˇ jaw ve kaꞈ biˇ la peuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ ve k'oˆ ve le. Hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ g'a cha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ma taˇ iˍ chehˇ loˬ mehˍ le. A shu yawˇ ve a loˍ tiˉ taˇ te chehˇ loˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ baˬ taˉ loˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh shu hpaˇ mawˇ shu miˇ ma gaˆ hk'awˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Taˇ te chehˇ-oˬ le. Nawˬ hui teˇ co maˆ chi hk'e te leh g'a te suh tuˬ, chi hk'e g'a te chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Nawˬ hui a shaꞈ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi suh tuˬ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Ngaˬ ve Eˍdenˍ oˇ chi htaꞈ g'a na g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ shonˇ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ loˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ le, nawˬ maˇ daꞈ maˇ na ve taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te chehˇ ve kaꞈ, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ liˇ baˬ taˉ leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la loˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ awˬ to hawˇ caˇ chehˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ lawˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la loˬ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ hk'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ nehˬ maˇ maˇ shiˍ, awˬ hk'awꞈ yaˇ nehˬ maˇ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ loˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ gu maˇ hehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ naˍ maˇ ve k'awꞈ la k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˉ hoꞈ k'o, awˬ yanˇ lehˬ la piˇ-aˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi shehˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. G'a na paˍ g'a na ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.